Nih guys, ini saya mencoba mereview knalpot baru, termasuk produk baru ini dari Fantera Racing Exhaust. Ini knalpot baru yang kemarin di IDC itu ya lumayan dipakai banyak yang pakai di EV Porting, bebek 130, bebek 200 slip engine atau mesin tidur. Kemarin di joki siapa Hendra kecil bebek 200 nyantol nomor 3 dan ADS Tuyul nomor 5. Nah ini guys, ini saya mencoba mereview knalpotnya. Kalau saringannya ini ya, ini model full saringan karena ini mau dipasang di Suzuki GSX 150. Nih las-lasannya lumayan rapi guys. Fantera Racing Exhaust. Kalau ini untuk apa ini ya, sensor injeksi yang di lubang ada threadnya ya. Nanti yang sanasnya dilepas taruh pasang di sini. Ini lehernya las cacing stainless, lumayan tebal sih ini bahannya ya. Dudukan overnya lumayan paten, las-lasannya rapi. Sekian, nanti tunggu aja video selanjutnya saya pasang di motor GSX. Sekian, terima kasih.